ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tō mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mātā ki ai ʻaloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. 501 ʻo e folofola himi. Hoku kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni. ʻIo. Mou fakangalongalosi ʻa e kovi he moʻui ni. ʻOni. ʻO hanga ki he langi. Toafa tangi ē, masiva he fiemālie, pea fonu ilifia. ʻIo. Ka mou fakasio atu muʻa he ʻoku kite ʻa e moʻunga, ko e mālōlō ia. Mamahi mo e hau, ka ʻosi leva ʻetau tau te tau fuʻu fiefia. ʻIo. Te tau ʻi hono tafaʻaki, ʻi he taloni ʻo e langi, ʻo kaungā hau mo ia. Ko e tui te tau lava ai, ʻa e tui mo e faʻa kātaki ʻo mahafu. ʻIo. ʻO fua kolosi pē ia. ʻIo. ʻI heʻenau kalauni kuo pau. ʻIo. ʻA e fiefia. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻIo. ʻA e ʻAfiona naʻe fakamoʻoni ki ai ʻa Mele Kaufoʻou Fonua. ʻIo. Ko koe pē ko hono taha ʻi ʻOtua, pea naʻe pīkitai ki ai ʻa ʻene tui. ʻIo. Lolotonga hoʻo fakakoloaʻaki ʻa e mānava moʻui. Naʻa ne uhuʻi ki heʻene fānau. ʻIo. Pea akonekina kinautolu ki he tōʻonga pea mo e tokāteline ʻo e tui pīkitai ki he ʻAfiona. ʻIo. Ko e taha ʻi koloa ʻoku moʻui ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. ʻIo. ʻA e ʻAfiona ʻoku mau fakamoʻoni ki ai he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻIo. ʻOku ke kei aoniu, pea fakaleveleva ʻo taʻeliliu ʻi he toʻutangata, pea aʻu pē ʻo lauikuonga. ʻIo. Mau lōnuku he malumalu ʻo e holo ni. ʻIo. Fale ia kuo teuteu ke hake ai e ngaahi fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ui maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Pea ʻoku tuʻamelie ki ai e tangata ke hifo ki ai e fakanonga mo e fakafiemālie. ʻIo. Makatuʻunga ia e meʻa mai ʻa e fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. ʻIo. Tāmaki fatongia heni ʻa e fale ʻo e matāpule. ʻIo. Meʻa mai e tangataʻeiki faifekau pule vahefonua. ʻIo. Kau mai e kau faifekau. ʻIo. Ke fakamahuʻingaʻi ʻa e koloa kuo hifo hake ʻo mau feohi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻIo. Meʻa ʻa e fahu ko e fakalāngilangi. ʻIo. Fakangeingei ki he ʻAfiona e tukufakaholo. ʻIo. Ko e fakamāʻopoʻopoʻanga ʻo e fāmili. ʻA e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Sētuata kae ʻumaʻā e kāingalotu. ʻIo. Vāhenga ʻoto huhui komunilotu. ʻA e maheli mo e kāinga. Koeʻuhi ke mau fakalāngilangiʻi ʻa e koloa mahuʻinga naʻe foaki ʻe he ʻAfiona. ʻIo. Tuku ke mau kau fakataha mo siʻi fānau. ʻIo. Kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. Kei fakafetaʻi homau laumālie. Ke mau fakamoʻoni he pongipongi ni. Ko koe naʻa ke foaki. ʻIo. Ko koe pē kuo ke toe toʻo atu mei homau lotolotonga. ʻIo. Talanoa e punake kuo mau fasi ai. Ko e tui. Ko e hala fononga ia te mau lava ai. ʻIo. ʻA e tui mo e fakakātaki. Ko e mahafu ia. Fai pē fua kolosi ia. ʻIo. He ko e kalauni kuo pau. ʻIo. Fakafetaʻi ko e ʻaho ni ia pea mo hono koloa. ʻIo. Mau fakamālō atu he vahaʻa taimi, he ngaahi taʻu naʻa mau feohi ai pea mo e faʻē ko ē. ʻIo. Neongo ʻoku ʻai tauangaʻi ʻa e ngalu fānifo. ʻi homau kiʻi fonua ʻi Tonga. ʻIo. Kae tau mai ʻa e puli ʻa e hala kuo papa. ʻIo. Ko e nofo ʻoku mau fai, ko e nofo muli pē. ʻIo. Ko e hikihiki teni ke aʻu atu ki he ʻapi kuo tokonaki ʻe he ʻAfiona. Neongo ʻene fakangalongataʻa, koeʻuhi ko e ngaahi tuʻunga naʻa ke fakakoloa ʻaki ʻa e faʻē ko eni. ʻIo. Ka ʻoku mau fakaongoongo kakato ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. ʻIo. He ko e tuʻutuʻuni taʻelelei ia. ʻIo. Mau vakai he pongipongi ni ki he ngaahi kupu fekauʻaki ʻenau meʻa mai. ʻIo. Ke mau kau fakataha he pongipongi fakakoloa ko ē. ʻEiki, ko ʻemau lotu he pongipongi ni, hifo ʻaki mei he ʻAfiona ha nonga. ʻIo. Mo ha fiemālie. Koeʻuhi ke fakanonga ʻaki siʻi fānau ni, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. ʻIo. Kae ʻumaʻā e fanga tuongaʻane, ʻa e taʻokete mo e tehina, ʻulumotuʻa pea mo e ongo fāmili. ʻIo. Fakanonga kinautolu ke nau kei tuku taula ʻenau tui ʻo pīkitai ki he ʻAfiona. ʻIo. He ko koe pē ʻa e hūfangaʻanga ʻoku malu he ʻaho ʻoku tō takutaku ai e faingataʻa. ʻIo. Pea ʻoku ʻikai ha toe taha ia. Ka ʻikai ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku ʻikai ha toe taha. ʻIo. Mau fakamoʻoni pea mo e tauʻaʻalo ʻa e Saame, ko koe homau hūfangaʻanga. ʻIo. Ko koe homau fale toenga. Tuku ke toitoi atu ai e siʻi fānau ni kae ʻumaʻā e fanga mokopuna, fanga tuongaʻane kae ʻumaʻā e taʻokete mo e tehina. ʻIo. ʻA e ʻulumotuʻa pea mo e ongo fāmili. Ke nau kei maʻu e nonga, kei maʻu e fiemālie. ʻIo. ʻO makatuʻunga pē he hifo ʻaki mei he ʻAfiona. ʻIo. ʻOtua, ʻoku meʻa heni tangataʻeiki faifekau pule vahefonua. ʻIo. Koloa mei hoʻo folofola, ʻamanaki ke ne tūtuuʻi ke fakamahuʻingaʻi ʻaki ʻa e faʻē ko eni. ʻIo. Kae fakanonga mo fakafiemālie ʻaki ʻa kinautolu kuo nau meʻa mai ʻo mau lonu ʻi he malumalu ʻo e fale ni. ʻIo. ʻEiki, ʻoku mau momoi atu e ngāue ni. Tuku ke langilangiʻia e ʻAfiona. Kae ke kau mai ke tau fakakakato, fakaaʻu ki he ngaahi tapu hono kotoa pē. ʻEiki, ʻoku mau kole ke fakalaolao ʻa natula. He ko koe ʻa e Satai pea mo homau feʻunga. ʻIo. Tuku ke ne ʻolunga ʻa e faʻē ko eni ki he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Mo e ʻOtua, homau kotoa ke meʻangāueʻaki kimautolu. Koeʻuhi ko e lolotonga ni mo e kahaʻu na. ʻIo. Lotu mau feia pai kotoa pē. Ko e pē tau ʻAlo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. 90 e ngaahi Saame, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lau e kuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē: Hako ʻa ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukai mūsie, pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tafuʻua ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ʻaona, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa kuo lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi ko e tongū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga, ko e ongosia mo e muna. He kuo tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻi ho houhau hono mamafa? Pe lahi ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, kofutu ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ʻo langilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu. ʻĒmeni. Kolinitō vahe 15. ʻA ia ʻoku pehē: Ka ko ē, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Ka kuo fakakaʻanga ʻa e fili fakamui ʻa Mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa, te ne hoko ki ai ko ha momoʻi tenga pē, ha uite lahi pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha ʻa e kakano kotoa pē. Kae kehe ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu. Pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia, ʻoku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko ha tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē ʻa e anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻumaʻā ha hokosi ʻe ʻauha, taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi momeniti, ʻi ha foʻi kemo pē. ʻI he ifi fakamui ʻa e talupite, ʻio, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Pea ko kinautolu ʻe liliu, he kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ho ikuna na? ʻE mate, ko fā ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengāue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Tulou, tulou kau hao atu hē. ʻOi atu, ʻoku faingamālie ke fakahoko atu ʻa e tui kalasi nounou ʻo siʻi faʻē, tuofefine, ko e muikitanga, ko e tokoua, ko e kui ʻofa, ko Mele Kaufoʻoufonua. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Mele Kaufoʻou ʻi he ʻaho 9 ʻo ʻOkatopa, 1958, ʻe he ongo mātuʻa ʻo Mataele Fonua pea mo ʻAsingake Vailolo Fonua. Ko e fānau ʻe toko valu naʻe tupu hake ai ʻa Mele Kaufoʻoufonua. Lahi taha e fānau ko Taanivalu Fonua, fika ua, Faifekau Sione Tupou Fonua, fika tolu, ʻIsileli Manavahētau Fonua, ko ʻene pekia, fika fā, Melenaite Fonua Vī, fika nima, Matepolo Fonua, fika ono, Mele Kaufoʻoufonua, fika fitu, Sosafate Liua Fonua, pea siʻisiʻi taha ko Laventa Fonua. Ko e toko valu ko eni, kuo tō tau ai e fika tolu, ʻa ia ko ʻIsileli Fonua. Naʻe tō tau heni ʻi he 16 ʻo Nōvema taʻu kuo ʻosi. Ka ko e ua eni ko Mele Kaufoʻoufonua. ʻOi au ʻa e ngaahi faingataʻa hokohoko he moʻui ē, kau foki ai Kalisitiane ko e misiteli fuoke. Kātaki pē Kalisitiane, ʻai ke tuʻu taula pē hoʻo tui. ʻE hā mahino pē ʻamui ʻa e ngaahi misiteli heni. Kāinga ē, ʻoua ʻe hohaʻa, ka hoko mai e misiteli, kuo pau ke faifai, pea hā. Ko e hala fakatapuaki, kātaki pē Kalisitiane, ʻai ke tuʻu taula pē hoʻo tui. Ko Mele Kaufoʻoufonua naʻe maʻu hoa kia Penisimani Lolohea, ʻo ʻi ai ʻena kiʻi fānau ʻe tolu. Lahi pē ʻa Naomi, pea fika ua ʻa ʻAnamani, pea siʻisiʻi taha ko Paseka. Kuo maʻu hoa ʻa Naomi, ʻi ai mo e fānau, maʻu hoa mo ʻAnamani, ʻi ai mo e fānau, pea ko e toe eni siʻisiʻi taha ko au, ko Malu. Ko Mele Kaufoʻou, ko e faʻē naʻe ʻofa moʻoni. He naʻa ne tauhi kimautolu mo ʻemau fānau. Neongo ko e kiʻi fāmili masiva pē ka naʻe koloaʻia ko e ʻofa ʻa e faʻē ni. Ko e faʻē naʻe moʻui fiefia, he ka ʻi he kātoanga, pea ʻoku māfana ʻa e kātoanga ko ia, koeʻuhi ko e ʻikai ke ne toe hala ʻi he pasi. Pea naʻe pehē ʻulungaanga ʻo e faʻē ni, ʻo tatau pē he kātoanga ʻo e siasi, tatau pē ki he kātoanga homau fāmili. Ko e mole atu ko eni ʻa e faʻē ni, naʻa ne ʻosi hiki pē ʻi he tohi ʻene ngaahi veesi manako mo hono himi manako. Saame 79 veesi 13. Ko ia ko kimautolu ko ho kakai mo e sipi ʻoku ke tauhia. Te mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻo taʻengata. Te mau ʻaʻau ha fakamālō ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Himi 561. ʻEiki, kuo tō hoʻo ʻofa he kakai mamaʻo atu. Hanga mai ʻa e ʻAfiona, ʻoua te ke lakai au. ʻOua ʻEiki, ʻoua te ke lakai au. Saame 80 veesi 19. Liliu kimautolu, ʻe Sihova ʻElohimi Sāpauti. Tuku ke ulo mai ho fofonga ka mau moʻui ai. Saame 34 veesi 8 ki he 9. Mou kamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku hūfanga ki ai. Mou ʻapasia kia Sihova, ʻa e kau lotu ʻaʻana, he ʻoku ʻikai ha masiva ʻa e kau ʻapasia kiate ia. Himi 606. ʻEiki, te u hiva pē ho ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻo fai ho fakahīkihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. Ko e mole ko eni ʻa e faʻē ni ʻoku ʻi ai e makopuna ʻe toko ono. ʻOku ou tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki, ʻo fakafofonga atu siʻi faʻē, ʻemau fakamālō atu ho ʻofa, mo e tauhi kuo fai maʻaku, ʻumaʻā siʻoku ongo tokoua lalahi mo ʻena fānau. Kaufoʻou, mālō siʻo kātaki mamahi ʻa e hala fononga. Ngaahi taʻu lahi, hoʻo tuʻu tafaʻaki, homau maluʻi, hoʻo ngaahi akonaki, ʻoku mau kūmuni ko ia ʻemau sisi kau leva ʻi he hala fononga ni. ʻOku mau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki, he ʻomai ha faʻē lelei ke mau tupu hake ai. He ʻikai ngalo ʻa e kiʻi loto fale ʻo fai ai homau koli, ka he ʻikai ai ha taimi kuo ngalo ai hoʻo ʻofa, siʻi faʻē. Mau salute atu he ʻaho ni, folau ā siʻemau faʻē ʻofa, folau ā Mele Kaufoʻou Fonua. ʻOfa lahi atu. Lina e folofola himi, ko e taha ia himi manako ʻo e pekia. Mou fakamolemole ʻo meʻa hake ʻo e tau hiva. ʻEiki, kuo tō hoʻo ʻofa he kakai mamaʻo atu. ʻIo. Hanga mai ʻa e ʻAfiona, ʻoua te ke lakai au. ʻEiki. ʻOua ʻEiki, ʻoua te ke lakai au. ʻIo. eni. ʻOua ʻEiki, ʻoua te ke lākai au. Mālō. Sīsū, ko homau Huhuʻi. ʻIo. ʻIa he ʻakau ia. Mālō. Folofola ke moʻui ʻa e fuʻu mate ni ko au. ʻIo. Ui au ki hoʻo ui. Ui au. Mālō. Veesi fakaʻosi. Hala mai ni ke u moʻui. ʻIo. Hiki ke u hāʻele. ʻIo. Poupou ʻeku taʻetui, pukepuke ke u tuʻu maʻu. ʻIo. Ngāue mai, Laumālie. Ngāue mai. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau makapuna ʻo e houʻeiki. Tapu mo haʻa matāpule ʻa hotau fonua. Tapu mo e faifekau tauhi ʻo Mele Kaufoʻou Fonua, kae ʻumaʻā kau faifekau. Tapu atu ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Tapu mavahe eni ki he faifekau ʻoku toka ʻi hotau lotolotonga. Kae ʻumaʻā e siʻi fānau paea mo e fanga makapuna. Tapu ki he setuata kae ʻumaʻā e kāingalotu naʻe ʻofa ai ʻa e kaunanga ni. Tapu ki he ngaahi fofonga kotoa pē ʻo e fāmili. Pea mei he vahe hahake, pea mei he ʻUtulongoaʻa, Ngalufānifo, ʻUasilaʻa, kae ʻumaʻā ʻa e fanga ʻEsi mo Haʻapai Veu. ʻI he ngaahi kaumeʻa, ngaahi maheni kotoa pē ʻo e fāmili, kae ʻumaʻā ʻa e pekia, tau kau fakataha ʻi he maʻunga kelesi makehe ko eni ʻo e pongipongi ni. Ke tau kau fakataha ʻi he manatu melie ki he moʻui Pea mo e fai fatongia ʻa e faʻē fita ko eni. Ka ko e ʻaho ni, kuo ne tukuange kotoa ʻene fononga ʻi he ʻapi kuo teu moʻona. Ko Mele Kaufoʻou Fonua, ko e fefine ia ʻo Takaki. ʻO talamai ko e kolo ʻo Afā mo Nitoua. Pea ʻoku ʻiloa ʻaupito ʻa e ongo kolo ko eni ʻi he vahe hahake, koeʻuhi ko e ʻēlia ko ia ʻo e anga e tuʻu e mape ko ia ʻo Tonga, ko e konga lahi ʻo e kakano fonua ko ē ʻo Tonga ʻoku maʻu ia ʻi he vahe hahake. Ka mou fakamoʻoni pē ki ai. Tuʻu ko ē ʻa Lausiʻi, ʻi vahe hihifo, ʻoku Lausiʻi ʻa e fonua. Ko ʻetau ʻalu ko ē, ke aʻu ko ē ki hahake, ofiofi ko ē ki he funga fonua ki ʻEua, ʻoku māʻolunga ange ʻa e tuʻu ko ia ʻa e fonua, pea toe fālahi ange mo fātā. Pea pehē ʻe he tokolahi, ko Hahake, ko e feleoko ia ʻo Tonga. ʻOku ou tui pē ʻe fakamoʻoni ki ai ʻa kinautolu ko ia pea mei he vahe hahake, ʻi he tāpuaki ko ia ʻo Tokonaki ʻe he ʻOtua, ʻoatu ʻa e fuʻu ʻēlia lahi, ke mou ngoue, ke mou tau. Pea fakatupu ai, pea ʻoku ʻiloa ai ʻi Tonga, ʻi hotau kiʻi fonua, ʻa e vahe hahake. Naʻe pehē ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni, ʻi heʻene fononga mai, pea mei he kamataʻanga. ʻI he fakakaukau ʻoku ou fakaʻamu ke tohoaki ai ʻetau fakakaukau, ko e maka fākinanga ki he moʻui taʻengata. ʻI ai e Saame manako ʻa e kaunanga ko eni, ʻoku pehē hono fakalea, mou kamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku hūfanga ki ai. Mou ʻapasia kia Sihova ʻa e kau lotu ʻaʻana, he ʻoku ʻikai ha masiva ʻa e kau ʻapasia kiate ia. Ko e talanoa moʻui ʻa e kaunanga ko eni, ko ʻene fononga naʻe ʻikai faingofua. ʻI heʻene moʻui fakaesino, fakatamai, ʻo fakalaumālie. Naʻe ʻikai faingofua ʻa e fononga naʻa ne fai, ʻi heʻene moʻui fakasōsiale, fakaʻekonōmika, pea mo fakapolitikale. Ka naʻe ʻi ai e kiʻi faingamālie ki he kaunanga ko eni ke ne ʻilo ʻa e tokotaha ke falala ki ai. Mo ia ke hūfanga ki ai. Ka neongo ʻa e faingataʻa naʻa ne moʻua ai ʻi he fonongaʻanga, naʻa ne ʻapasia pē, naʻa ne falala pē, naʻa ne tui pē. ʻI ai e ʻaho pehē ni, ʻe tukuange kotoa e faingataʻa, ka ne maʻu ʻa e mālōlōʻanga palōmesi ki ai ʻa e ʻOtua. He meʻa pē tau pehē, ko ʻetau fononga ni, ʻoku tau hao kitautolu ia mei he faingataʻa. ʻIkai, tautolu ko eni ʻoku tau moʻua kotoa pē ʻi he fanga kiʻi faingataʻa lalahi mo iiki ʻi he fonongaʻanga. Ka poleʻi kitautolu ʻe he faʻē fita ko eni. ʻApasia ki he ʻOtua. ʻApasia ki he ʻOtua. Falala ki he ʻOtua. Falala ki he ʻOtua. Pea te ne tokonaki ʻe ia ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku lahi ange ʻi he faingataʻa ko ia ʻoku tau moʻua ai ʻi he fonongaʻanga. Ko e maka fakafinanga, ʻoku ʻiloa ʻe moutolu ko e tuʻu ko ē ʻa Afā mo Nuitoua, ʻoku ʻi ai e kolo ko Heketa. Pea naʻe ʻiloa ʻaupito ʻa Heketa ʻi he anga ko ia tuʻu ko ia, ʻa e tala tuʻu fakaholo ko ia ʻo Tonga. Naʻe ʻi ai e tuʻi Tonga ko hono 11 nai, ko Tuʻitātui. Pea ʻoku pehē ko ia naʻa ne langa ʻa e palasi ko ia ʻo e tuʻi ʻi Heketa. Tau polepole tautolu ʻoku tau mai mei Hahake, naʻe ʻi ai e palasi naʻe tuʻu ʻi Hahake. Pea naʻe ngāue ki ai kotoa pē ʻa Afā mo Niutoua, Kolonga, nau kau kātoa pē ki ai. Ke tauhi ʻa Heketa, he ko e palasi ʻo e kuonga ko ē. Talamai ko e tuʻi, ko e toʻa eni, ko e helo eni. Naʻa ne ʻosi ʻilo pē ʻe ia ʻoku ʻi ai hono ngaahi fili. Ka naʻe pau ke ne tō ʻa e maka, koeʻuhi ke ne falala ki ai, maluʻi ia pea mei he fili. Pea ʻoku ʻilonga pē ʻi he maka ko eni, moutolu ʻoku fua ko ē ʻi Hahake, ʻoku ʻi ai pē kiʻi makoko ʻi he konga ko ē ki ʻolunga, pehē ko e ʻulu ia, pea mo e konga loto, ko e tuʻa ia, naʻe falala ki ai ʻa e tuʻi ko eni. Pea ne ʻalu mo ʻene fuʻu ʻakau, naʻa ne tātā pē ʻi muʻa. Tokua, ka ʻi ai ha taha, ko ha fili, ʻe ofi mai, pea ʻoku ne hapoʻi hono tuʻi. Ka toki ui leva ʻe he kau Afā mo e kau Niutoua ʻa e fuʻu tuʻi ko eni ko Tuʻitātui. Ka naʻe hoko e kiʻi maka ko eni, ʻene maluʻi ia, ʻene faaki ki ai ʻa ʻene moʻui. Telia naʻe ʻi ai ha fili. ʻOku ʻiloa foki ʻa e vahe Hahake, ʻi he ngalu fānifo, ʻoku manatuʻi lelei pē he 60 tupu. Taimi naʻa mau ʻi Moʻunga ʻOlive ai, hāʻele hake ʻa e tama tuʻi, he taimi ia naʻe kei palēmia ai, ʻo fānifo ʻi he tuitui ko ē ʻa Tama. ʻOku ou tui ko moutolu ko ē naʻe ʻi ai ʻi Niutoua mo Afā taimi ko ē, naʻa mou kau mo moutolu he kakau ko ē ki tahi, fakataha pea mo e kau matāpule, ke fakatonutonu ʻa e papa fānifo ko ē ʻa e tama tuʻi. Ka ko e kātoanga naʻe fai maʻu pē ʻi he ngalu fānifo, ko e fānifo ʻa e houʻeiki ʻi he tuitui ko ia ʻa Tama. Koeʻuhi ko hono ngaahi peau, naʻe lalahi, naʻe kāfakafa, ka naʻe heke ai ʻa e papa fānifo ko ia ʻa kinautolu naʻa nau fiefia ke fai ʻa e sipoti ko eni. ʻOku ʻiloa foki ʻa e vāhenga ko eni, ko e ʻutu longoaʻa. He ʻoku lelea maʻu pē ʻa e ʻutu ko ia ʻo e fanga ko ia ʻo Afā mo Niutoua. Naʻa tau faʻa folau ko ē ki ʻEua, ʻoku nau ui ʻa e kiʻi vahaʻa ko ia ʻo e ʻEiki ko ia pea mo Niutoua mo Afā, ko e mui hopohoponga. Ko e taimi ko ē ʻoku kiʻi kovikovi ai ʻa natula, pea ʻoku hopohopo ʻa e folau. Nautolu ko ia ʻoku faingataʻaʻia, ʻoku nau loloa, pea ʻoku nau vaivai ko ē folau, ʻoku nau ongoʻi ʻa e hopohopo ko ia, pea nau ui leva ko e mui hopohoponga. Ka ko e natula ia ʻo Hahake. Ko e fefine ko eni ko hono talanoa, naʻa ne fou mai ʻi he mui hopohopo. Ka naʻa ne ʻilo pē ʻa e founga. Ko e founga, ko e pukepuke ʻa ʻene tui, ko ʻene falala ki hono ʻEiki. He ʻikai ke lavaʻi ia ʻe he faingataʻa, he koeʻuhi ʻoku ne tui ʻo ʻapasia ki hono ʻOtua. ʻOku ʻiloa foki ʻa Afa ko e kiʻi fonua hiva ʻa Afa. Hiva mālie. Tau fanongo pē ki ai ʻi he letiō, ka ʻoku ou tui ko e fāmili ko eni, naʻa nau pukepuke mai ʻa e hiva ko ia, ʻa e ngalu fāni fō pea mei Afa. Ka ʻoku pehē pē ʻa e anga ʻetau moʻui. ʻOku tufa tahataha kiate kitautolu ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi talēniti fakaʻofoʻofa ke tau pōlepole ai, ke tau ngaohi ʻa e kiʻi faingamālie ko ia, ko ha kiʻi talēniti ia ke fai ʻaki ʻa ʻete fakalāngilangi ki he ʻOtua. Ko e talaloto ko ia ʻa e faʻē ko eni, kamata ki he ʻEiki. Kamata mo e ʻEiki. Kamata ki he ʻEiki, pea te ke ʻilo ai ʻa e nāunau ko ia ʻo e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Pea monūʻia ʻa ia ʻoku falala mo hūfanga ki he ʻOtua. Pea monūʻia mo ia ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua. Pea tauhi ʻa e lotu, ko ʻene kiʻi mataʻikoloa ia. Pea ʻikai ke ne ongoʻi masiva ai ʻi he fononga. Ko e pole kiate kitautolu ʻi he fononga pilikimi ʻoku tau fai ʻi he moʻui. ʻOku tau kumi ha kiʻi maka ke tau faaki ki ai. Pea ko e maka ko ia ʻoku fakatautaulaki ʻi he lotu, ko Sīsū pē ʻa e makatuʻunga. Fononga ko ē naʻe fai ʻe haʻa ʻIsileli, fakatauʻatāina kinautolu mei ʻIsipite. Naʻe ʻi ai pē ngaahi fuʻu maka ki he toafa, naʻa nau unga ki ai. Naʻe ʻi ai ʻa e matavai ai, naʻa nau fakamalumalu ai ʻi he lolotonga ʻenau fononga ʻi he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. ʻE fānau, mou tauhi ʻa e mataʻikoloa ko ia naʻe tokanga ki ai ʻa e faʻē fika ko ē. ʻI heʻene ngaahi potufolofola naʻa ne fakalaulauloto ki ai. ʻI he Saame 80, ʻA koe ko e tauhi ʻo ʻIsileli, ke fanongo mai. ʻA koe ʻoku ke taki ʻa Siosefa, hangē ha fanga sipi. ʻA koe ʻoku ke ʻafio ʻa e ongo selupimi, ke ke ulo mai. ʻI he ʻao ʻo ʻIfalemi mo Penisimani mo Manase, ʻo ʻioʻi ʻo fuʻu ivi, ʻo haʻu mo mau fakaake. Ko e taha e kiʻi koloa ʻo e vahe hahake, ko e Haʻamoa. Koeʻuhi ko e matapā ia ʻi he palasi ko eni naʻe ʻafio ai ʻa e Tuʻi Tonga. Naʻe toki ʻilo kimui ʻe he kau fakatotolo, pea aʻu tonu ki ai ʻa e Tama Tuʻi, ʻo ne fakaʻilongaʻi, tā ko e Haʻamonga ko eni ʻa Maui, ʻa ē ʻoku tuʻu ʻi Heketā, ko e uasi laʻā. ʻO ne tala ai ʻa e hokoʻanga ko ia ʻo e laʻā ʻi he ʻaho lōloa taha mo e nono taha. ʻO ne tala ai ʻa e taimi maʻa Tonga. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi koloa ʻoku tau pōlepole ai ʻi he vahe hahake. Pea neongo ʻa e ngaahi koloa fakataimi ko ia, ka ʻoku mahulu hake ʻa e koloa fakaʻitāniti ʻoku tokonaki ʻe he ʻOtua maʻau pea mo au. Ka ʻi he ko ia, naʻe fai ʻe he faifita ko eni ʻi he 2022, naʻa ne fakalaulauloto ai e Saame 79 veesi 13. Ko ia, ko kimautolu ko ho kakai, mo e sipi ʻo ʻoku tauhia. Ke mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻo taʻengata. Ke mau ʻaʻau hoʻo fakamālō ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Neongo naʻe faingataʻaʻia fakaesino moʻui ʻa e faʻē ko eni, ka naʻa ne ʻaʻau ʻa e koloa mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua naʻe fai maʻana. Taʻu pē ʻe 64 ʻa ʻene fononga ʻi he moʻui. Tokonaki ʻe he ʻOtua e ngaahi tāpuaki maʻana. Ka naʻa ne ʻaʻau ai pē, ʻaʻau ai pē ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia. Pea ne toki pehē leva ʻi heʻene fakalaulauloto: ʻEiki, te u hiva pē ho ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻo fai hoʻo fakaikiiki ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻOku tau maʻu ʻa e faingamālie ʻi he moʻui ke tau tānaki ʻa e koloa ʻo e māmani, ka ko e kiʻi koloa fakataimi pē. Ka ko e akonaki ko ē kiate kitautolu, ʻe ʻi ai ʻa e maka ke tau faaki ki ai, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he fakamāʻopoʻopo ko ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻi heʻene ʻipiseli ko ia ki Kolinitō, vahe 13, veesi 11 ki he 13. Ko ʻeku lea fakaʻosi eni kāinga, mou fiefia pē, mou fakamāʻopoʻopo kimoutolu. Tali ʻeku fakafiemālie, mou loto taha, mou nonofo melino. Pea ko e ʻOtua ʻo e ʻofa mo e melino, te ne toki kau mo kimoutolu. Mou fefekita ʻaki ʻa e ʻuma tapu. ʻOfa atu ʻa e kāingalotu kotoa pē kiate koe Mele Kaufoʻou. He ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua ʻoku tau moʻui ai. Ko e maka fākinaʻanga ki he moʻui taʻengata mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko ʻetau tui ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne pekia ʻi he kolosi, pea ne folofola mai, kuo ʻosi, kuo lava homou huhuʻi. Fakamolemole homou ngaahi angahala, fakatauʻi kimoutolu pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fatu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, kae ʻauha ia, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e fakaafe kiate kitautolu ʻa e Tonga kotoa pē, tatau ai pē pe ko e hahake, pe ko e vahe loto, pe ko e vahe hifo. Fakaafe kiate kitautolu, tau teu muʻa e maka fākinaʻanga, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ko hotau haoʻanga ʻi he moʻui ʻoku taʻengata. ʻOfa lahi atu ki he fakahū kae ʻumaʻā ʻa e fānau paea mo e fanga mātuʻa. ʻOfa atu ki he fāmili hono kotoa pē, ki he faifekau pea mo e siasi, ke tau fakahekeheka ʻa e moʻui ʻa e faʻē fita ko eni, ʻi he talitali mai ʻa hono ʻEiki ʻi heʻene puleʻanga ʻoku ne teu moʻona. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau hiva tuku ai. 409 e folofola himi mo e meʻa te tau hiva. 409, Sīsū ko e Makatuʻu fakamalu kiate au. ʻIo. Kuo u hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻā. Ko eni. Ko e fuʻu toafa eni ʻikai ha ʻakau lelei. ʻIa. Ko e koto makamaka ʻikai ha mālōlōʻanga. timi. ʻIo. Mole ai e kakai naʻa ku fakafalala ai. ʻIo. Toe pē ʻa e ʻAfiona, ko e maka lauikuonga. Mālō. Lau pē ʻe he palōfisai ʻe ʻi ai ha maka lahi. ʻIo. Hopo hake he toafa, fakamalu mei he laʻā. ʻIo. Mālō kuo u ʻilo ia ʻi heʻete mei pongia. ʻIo. Lele hoku ʻatamai ʻo ke unga pē ki ai. Mālō. Veesi fakaʻosi, hoto ʻofa he maka ni, ʻene fakafale mai. ʻIo. Te u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā. ʻIo. Te u inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai. Mālō. Sīsū ē ke u nofo maʻu ʻi he malu pē ʻaʻau. ʻIo. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, lahi ʻo e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. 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 Toketā Kai Papatoe. Kole atu pē, ka mou hiva pē, ka fakakakato fatongia ki māmā. Mālō. Holy.